Hiche thusim hi thusim tah Bollywood film a patna hin kiladoh ahi. Colombia gam, 1973, Chile khopia thilsoh ahi. Hiche gam boi laitah ahin President Ceredo hi Military General Augusto Pinochet kitipan a President hina ahin chu laitah a thilsoh ana hi. German air hostess ho inlang ahin jon un, hiche gari sung atounauva hin nungah Lina kiti khat jong ahung jaovin ahi. Alangkhat a Lina dongmapa Daniel le aloi hon President Ceredo support nan protest ana bol tauvin ahi. Hiche ahin mu phat in Lina'n jong aloi ho komin ni li jou le kimuto te tin adongmapa Daniel chutoh kimuto din ahungin, adongmapa Daniel toh akimutun, Daniel in jong Lina chu a in a apuijin, President Ceredo lim asem ho chu aban neichan ahin vetsah tan ahi. Amani jong hitichun kingailu tah in, kilungset tah in akikoito lhonin, atou lhonin, hiche pet laitah ahin a room sung langa Daniel phone ahung gingin, Daniel in ipi thu hitam tia agalah le Military General Augusto Pinochet kitipan President Ceredo dinmun achuhlhah a, alahpeh a, chujongle Ceredo support sese amat uva, ahen uva, atha jiu chu ahin seipeh tauvin ahi. Hitia thilsoh ahin seipeh ho jouse chu Daniel in adongmanu Lina komin aseijin, amani jong guhthimcha jamdoh ding ahin gel lhon tan ahi. Ahinlah Augusto Pinochet kitipan sepai ho agojin hitichun lampi jouse atinsah in, Ceredo support jouse aman gam tauvin ahi. Daniel le adongmanu Lina jong guhthimcha jamdoh ding tin ahung doh lhonin, hiche ho jouse chu Daniel in camera a lim akap toh thun ol ol in ahung kikhin doh, ahung jamdoh lhonin, ahinlah sepai khat in Daniel chu a camera pumin ahin manin, Daniel le adongmanu Lina jong ahin man tauvin, mun chom lang bele a midang amat ho sese toh Daniel teni jaonan a line in agolun adinsah tauvin ahi. Sepai hon mi khat amai ahin kanpeh un, ahin puijun, aman ako ko chu sepai ho chun akaplih thuthu jengun, Daniel le Lina jong akicha lheh lhon jeng tan ahi. Hitichun hichepa jong hin Daniel chu ama jong hin Ceredo lim ho asem jin, Ceredo support lah a jao ahi ati phat in Daniel jong chu amanun mun chom langa apui mang tauvin ahi. Ahinlah Lina te ho vang chu jingkah kho avah vah in, ama le aumkhompi ho jouse alha tauvin ahi. Lina jong lunggim tah in aumji touji hetalouvin, adongmapa Daniel hoilang gei ham ti holdoh tei ding agelin, Daniel loiho komin ache tan ahi. Daniel loihon Lina koma chun, Daniel hi mun chom lang bele a apumang tauve tin aseipeh tan ahi. Alangkhat na Daniel ahung kimu kit tan. Daniel jong hi phatecha chan akhut akeng ahenpeh un, akam a thi apesah un, amai ho thi jeng jungin ajeh mun, current amatsah un, asugenthei tauvin ahi. Lina jong ahol ji ahet lou phat in, mi khat koma ahung tan, hichepa chu adong tan ahi. Hichepan aseipeh na a chun, Daniel te ho umna chu galhung thei pon ati, che di jong gel dan, che jong che hih in, koima ahinga hung kile aumpoi. Ajeh chu Paul Shepherd khu mipha ahipoi. Asunga um ho jouse jong ahung potdoh theilou ngen ahitauve. Genthei tah in alhan, abang asungin athat den jitai, che jong che hih in ati. Ahinlah Lina in hichepa thusei chu donse in neilouvin adongmapa huhdoh ding bou chu ngaiton, hiche adongmapa te ho kihenna langa chun che tan ahi. Linan jong air hostess a agolpa lekha athot in, alekha thotna a chun hiti hin ajihpeh tan ahi. Keima hi phat chomkhat kahung theilou ding ahin, hapta khat joule kimuto hite tin lekha chun akijih in ahi. Lina jong Daniel te ho umna lang chu agalhung tan, gate in ading tan ahi. Phat chomkhat jouvin gate a kon chun tehsepi khat hin ahung puilut in insung langa chun apui phei tan ahi. Hiche in pangdung ho hi jail toh ichomcha hilou dan ana hi. Linan jong thipbeh chan hiche tehsepi nung chu ajui tan. Tehsepin jong kot khat aphah phah a chun Lina koma chun, hiche lai sunga hin lut in tin Lina chu asol tan ahi. Lina jong hiche kot sunga chu alut le Paul Shepherd kitipa chu nomtah a ana tou amun. Paul jong chun, ipi dinga hiche laiya hung nahim tin Lina chu adong tan ahi. Linan jong, nang hi Pathen mi nahi ti kahen, nangma kithopi dinga hung kahi ati. Ahin Paul chun atahsan pon, phat chomkhat jouvin Lina in hitichun seithem them in aseijin, Paul chu khatvei din alhem lha tan ahi. Hiche jou hin, hiche nupinu hi numei ho warden ana hi di dan ahin, hiche warden nu hin Lina chu room sung khat na apuilut tan ahi. Lina jong hiche room sunga chu agalut le jalkhun lupna dimset in aumin koima vang ana umpoi. Ahin phat chomkhat jouvin room sunga chun numei tamtah ahung valut sausau vun, mi tamtah akisuto tauvin ahi. Jan ahung hitan, imut phat ahung hi phat in a warden nu vin louchang ahin hom tan ahi. Hiche louchang chu ipi jeh a aneh u ham, ipi dinga aneh asah u ham ti koiman jong adong pouvin ahi. Ajing kho ahung vah a pat chun Lina te ho chu alu lei lhouvin genthei tah in agoi tauvin, Lina jong hiche lai mun a chun na agatong tan ahi. Hiche jan hin mi khat athi tan, ahinlah Paul Shepherd chun ama sunga hi lhagao buh lut ahi tin, lhagao toh kihou dan in asunga tou ho mu ding chun ipi ipi ham asei tan ahi. Ahin Lina chun ahung masanga tehsepun aseipeh ho chu ahen, ageldoh jingin, Paul chun ajou jou asei ahi ti chu abonchan Linan ahesoh keiyin ahi. Alangkhat a adongmapa Daniel ahung kimun, ama hi aha suhgim behseh jeh u chun current ho ima amatsah ji jeh u chun angol dan in aum tan ahi. Jan a-imut pet u hin Lina jong nomtah in akichol in, ahinlah ama hi alunglim keuva imu lou dan ana hi dan ahi. Jan a hin a warden nu amaho room a chun guhthim chan ahung vahlut tan. Alah uva numei khat chu apuidoh tan ahi. Hiche apuidoh chu Lina chun ahet phat in aman jong amani nung chu guhthim chan hadel in ahin del tan. Insung khat na hin apuilut in aman jong insunga alut theilou phat in window a pat chun aga ven ahile, lungdong tah in phat chomkhat setpi chu ave den jeng tan, alungdong lheh in ahi. Insunga chun hiche nu chu pasal tamtah masangin atousah un, Paul chun hiche nu sunga hi lhagao phalou lut ahi, atin, ahung kikhom ho koma chun asei tan ahi. Alah uva pasal khat akoudoh in, hiche pasalpa hi adongmapa hiding dan ahi. Hiche adongmapa koma chun Paul chun amanu sunga hi thilha lut ahi, bengin tin habeh in abehsah in, hiche guh keu hilouvin asunga um pasal ho sese jong chu Paul chun, nanghon jong hung vouvin, hiche nu sunga hi thilha um ahi, hung vouvin, atin ahi. Hiche hi Lina in window a pat in aven, ama jong alungdong lheh in kijong akicha lheh jeng tan ahi. Alangkhat a hiche pasal ho lah a chun adongmapa Daniel ahin mudoh kit tan. Daniel jong hi houpi theilou mingol dan in aum tan ahi. Hiche pet laitah hin alah uva pasal khat pa chun Lina'n ahung vetlhi u chu ahin mudoh tan, min eihung mu uve tin ahin koh tan ahi. Ahinlah Lina chu guhthim in ana jamdoh in alupnauvin, ama lupna mama in thipbeh chan a imu dan in ana lum tan ahi. Paul jong ahungin ahung vet le koima aumlou lah aumpon, aboncha kei uvin akikimsuh kei un, ama jong alungdong lheh jengin ahi. Hiche phat chun Paul jong chun numei ho warden nu chu havon avon, ahinlah Paul hin Lina hitei inte tin ginmona vang chu anei tan ahi. Ajingin Lina jong chu apuidoh kit in phat masa a numei khat ana bolna bang chun pasal ho masang chun atousah kit tan ahi. Aman jong hiche nu sunga hi lhagao buh lut ahi, thilha lut ahi, tin Lina chu habengin abeng kit tan ahi. Ahung kikhom ho, pasal ho jouse koma jong chun, nanghon jong hung vouvin, hiche nu sunga hi thilha lut ahi, thilha buh vo ahi bouve ama hi, atin aseipeh tan ahi. Alangkhat a Lina dongmapa Daniel ahung kimun, ama jong jamdoh ding ahin ngaitun ahi. Ama hi angol tahtah hilou, kingolsah joh ahi. Hitia light vahna lang ahin del a, jamdoh ding ahin ngaito a, kot lang ahin jot laitah hin Daniel chu khao khat a akipal in, hiche khao chu alarm ti diham, ahilouleh signal dan a ana koi u dan ahi. Hiche phat chun hiche gin chu ahin jauvin, asunga pasal um ho jouse chu apolanga ahung lhaidoh sausau vun. Hitichun, koiham tin ahung khol tauvin ahi. Daniel jong fencing a pat jamdoh ding tin fencing chu atuh in akal got le, hiche fencing a chu current ana um dan ahin, current chun amanin Daniel chu alum den in, amu phat un ama hi angol ahi tin room sunga apui tauvin ahi. Alangkhat a Paul hin chapang ho jong hi angailu bang kisah a, la ho jong ana hil ji dan ahi. Hiche lai sunga hi ama chunga thunei umlou dan ana hi. Nikhat hi hiche muna chun kin thupi tah khat ahin mang tauvin, sepai tamtah jong ahungun, kipah le thanom tah in imacha hilouvin aum tauvin ahi. Hiche nikho hin numei ho jong numei lah a pasal group, numei group tin nomtah in alheh akhen un, asung langa ase kibol kihedoh louvin, hitichun sepai ho mu ding nomtah in aum tauvin ahi. Hiche nikho hin Daniel le Lina ahung kimuto kit tan. Daniel in jong Lina kom lang chu anai phei phei jin, Lina khut chu aga tu in, aman jong Lina khut chu atuh chah kheh tan, lhaso le helin atu in ahi. Daniel in jong Lina koma chun, tujan le me dinga alu kikoina room sunga chun kimuto hite, tin Lina koma chun asei tan ahi. Hiche nilhah hin pasal ho langa warden pun, tuni lhah koi duty napan diu ham, tin asei tan. Daniel in jong, kei pang nange, ati tan ahi. Warden pu chun Daniel chu hiche jan chun duty pang dingin ngapdetna chu anei ngal tan ahi. Jan ahung hin Daniel jong aseina mun hiche me dinga alu kikoina room sunga chun alungset angailut Lina mu dingin ahung tan ahi. Lina'n jong angai mama, alungset mama Daniel chu kimupi kal ngah lelin ana umin, hiche jan hin akimuto lhon tan, akikoito lhonin akap lhon tan ahi. Hiche jan hin Daniel in Lina komin ngaidam athumin, kei jeh a hichan gei ito ahi. Kei themmo ahi, nei ngaidam in. Keiman lim ho chu kap kap da leng, hichan gei genthei ithoh lou ding ahi, ati. Ahin Lina in, ajing khu avah vah in, keiho jong kabonchauvin eilhasoh kei tauve, tin aseipeh tan ahi. Hiche akihou lhon pet hin Daniel chun thil khat ahin chon khan, aman jong thingtum khat alan, ipi ham, tin thingtum a chun asun tan ahi. Hitia phat chomkhat asut jou chun, asutna a pol ho chu ahung kikangin, amanin jong avet lhon le ko ahi chu ahin hedoh lhon tan. Hiche phat chun Daniel in adongmanu Lina kom chun, nangma hiche lai hin ana umin, kei asung langin galut ta dinge, ati. Daniel jong asung langa chu alut le leiko sung chu light ho jong vahset anom lheh jengin ahi. Daniel jong hiche leiko sung chu ajui jui jengin, hitichun hilai a pat chu jamdoh ding lung agelin, leiko chu ajui jui tan ahi. Hiche pet lai hin gari gin Lina hin ahin ja tan. A warden nu chu hung ahi tante, tin adongmapa Daniel chu akouvin asamin, ahinlah Daniel in ajah phah lou phatnin, Lina'n jong achunga pol ho chu alan, adongmapa Daniel lutna kotong chu ahuh tan ahi. A warden nu chun Lina chu agina lang uva chun apui phei pai tan ahi. Anoi langa Daniel in ahung lutna ahen uva current amatsahna ho, thihjal khun ho chu ahin mudoh tan. Daniel in jong, o, hiche laiya hi eikihena current eikimatsah ahi, tin ageldoh lou ding tincheng ho abonchan ahin kigeldoh phat sohkei tan ahi. Ajingin Daniel chu check up din apui tauvin, ahinlah Daniel chu akingolsah in, angol bangin aum kit tan ahi. Hiche lai hin numei khat, nurse khat akimun, hiche nurse nu hi Daniel dongmanu Lina toh umkhom jing ana hin ahi. Hitia Daniel avon asutpeh peh nauva hin, Daniel in angonga cross lim aki-o hi chu ahung kilelhan, tula chun aum tan ahi. Hiche cross chu nurse nu chun amun, ahon le Daniel lim le Lina lim chu amun, hiche hi Lina'n Daniel apeh ahi chu ahin hetan ahi. Nurse nun Lina hi Daniel jeh a hiche lai muna hung ahi ti chu ahin hedoh tan ahi. Jan khat hi Daniel le adongmanu Lina chu atouna ngai lhon chun atou lhonin, Daniel in Lina koma chun jan khat na anoi langa ache thu chu ahin seitan ahi. Hiche jana anoi langa kache chun thihkot ana kisemin, hichea pat a chu jamdoh thei ahi. Jing nilhah le hung kigon, jamdoh taite, tin Daniel in adongmanu koma chun aseitan ahi. Daniel in adongmanu Lina koma chun, kanatohna room a chun che inlang, hiche laiya chun keiman camera kakoiyin, hiche insunga kaumna ho, lim ho abonchakeiyin hiche camera a chun kakapdoh e, tin aman lim apoh themkhat chu Lina chu abonin avetsah tan, hiche muna hi keima eikisugenthei ahi, tin adongmanu Lina koma chun lim ho vetsah toh asei toh athuin, hiche avetsah laitah hin gari ahung ging tan ahi. Lina in, ka warden nuvin eihung pui kit got hitante, tin adongmapa Daniel koma chun aseijin, adongmapa Daniel chu pol lah a chun asel tan. Ahinlah Daniel in lim chu akilelhah sah in, tula chun aum den tan ahi. Hiche lim chu Lina in amu phat in, baltin noiya akoiyin aselsah tan ahi. A warden nu le agolnu nurse nu ahung lhonin, ahinlah hiche a warden nu chun alu velna ding chemcha ahin kihaiyin agala tan ahi. Hiche pet lai hin Lina koma chun hiche nurse nu hin hitin ahin sei tan ahi. Daniel jeh a hiche lai muna nahung hi keiman bou kahet ahi, midang in hehen lang hileh natha hon jeng ding ahi, tin hiche nurse nu chun Lina koma chun aseijin, hiche pet laitah hin a warden nu chu ahung lhung kit tan. Hiche ahin a warden nuvin Lina le hiche nurse nu chu aban kihousah kit talou ding tin mun chom chom in atousah tan ahi. Warden nun jong hiche baltin chu agah dopdoh le atoh a lim chu ahin mudoh kit tan. Hiche lim chu warden nun achoijin, Paul chu avetsah tan ahi. Paul in, hiche lim hi hoiya nahin lah ham, tin adong tan ahile, warden nun aseipeh phat in, Paul chun mi asolin, Lina chu agapui lutsah in, amasang uva chun adilsuhsah in, Paul chun lim chu ahin ladoh in, hiche lim hi hoiya nalah ham, tin Lina chu ahin dong tan ahile, Lina in, hiche lim hi keiya ahipoi, ken kahepoi, ati tan ahi. Hiche pet lai hin Daniel ahung vahlut in, Paul koma chun, hiche lim hi keiya ahi, atile, Paul in, hoiya nalah ham, ati. Hiche phat chun Daniel chun Paul chu ahin pujin, Paul koma chun, hiche laiya khu kalah ahi, tin lekha kah a chun lim dang tamtah jong ana koijin, hiche chu Paul avetsah tan ahi. Daniel chu angol a agel jeh un koiman tahsan pouvin, Paul chun hiche lai muna umjipa chu adong tan, hiche lim hi hoiya nalah ham, atile, hichepa jong chun, ken kahephapoi, keiya ahipoi, ati. Daniel hi amahon angol a ahet vang uva, ama hi ana ngol lou dan ana hi. Hitichun ama jong kilep them tah in aveve tan ahi. Hiche pet hin ama themmona ahilou jeh in Lina chu ahung puidoh kit tan ahi. Lina le a warden nu apolang ahung gei lhon tan, a room lang ahin jon kit lhon tan ahi. Lina le a warden nu vin room lang ahin jot pet lhon lai hin, anung lang lhon a adongmapa Daniel chun guhthim in ahin jui lhin, ahin velhi peh lhon tan ahi. Hiche chu Lina in ahet phat in, a warden nu chu songin akhen dih in athat tan ahi. A warden nu atha jou hin Lina le adongmapa Daniel jong hiche lai muna pat a chu jamdoh ding tin, me ding alu akoi jinau room Liko umna mun chu ahin del lhon tan ahi. Hiche lai mun chun Lina golnu nurse nu jong chu ana um nalaiyin ahi. Lina in jong hiche nu koma chun, nakihinso nom le keini nung hin juijin hung jamlo jin, ati tan ahi. Hiche phat chun khatnun jong Lina le adongmapa Daniel nung chu ahin juijin leiko a chun hajamin ahung jam tauvin ahi. Lina le Daniel jam chu ahin hetdoh phat un miho chun apolang ahung holun, uicha jong ahin kipujun, asung langa Paul chun janseh le lou hop ji ho chu Daniel in aneh lou chu ahin mudoh kit tan ahi. Hitia ahung jam laitah un thih gehna kisem chu ahin pha tauvin ahi. Ahinlah Daniel in hiche thih geh chu ahin hongdoh in ajam tauvin ahi. Ahung hung leu akhonnan twi lah ahin pha tauvin, hiche twi chu hajap in ahin jap tauvin, amaho jong ha kibol tah in ahin jap jap leu mun khat hi ahin jap galkai tauvin ahi. Amaho jong kipah tah in akive touvin, hitichun maban hoilang hiding hitam tin lungdong tah in aumun, ahinlah lampi chu ahin kimu tauvin ahi. Mun khat, gammang khat hi hiche leiko a pat chun ahung sohdoh tauvin, amaho jong akipah behseh jeng tauvin, adehsetna hiche nurse nu chun Daniel le adongmanu Lina koma chun kipa thu aseijin, nangni jeh a tunia hi nikhovah kamu ahi, tin kipa thu ahin seitan ahi. Ahung jamnauva chun vangset umtah in hiche nurse nu chun bomb thang kikam chu ahin kipalkha in, ama chu hiche bomb a chun athitan ahi. Daniel le adongmanu Lina chun boilheh jongle ama chu ahin dalha lhonin, ahung jam lhonin, lampi khat chu ahin pha lhon tan. Hiche lampi a chun truck khat ahungin, hiche truck a chun amani jong ahung toudoh lhon tan ahi. Amanin jong German embassy ho komin hiche thu chu ahung lhut lhon tan ahi. Daniel in lim ho chu German embassy ho chu avetsah in ahile, hiche embassy ho chun lamkai lentah tah ho chun hiche photo seh seh jong hi ama kimatna dinga phaset ahitai atipeh uvin, Daniel teni chu akihoupi pet laitah un numei khat ahung vahlut in, hiche hi na air ticket hon ahi. Ahinlah tu hapta che thei hon pon ati, hapta khat na um be lhon angaije ati tan ahi. Amanin jong hapta khat aum be lhon le athi tete lhon ding chu akihet lhon tan, tuni iti kache thei lhon lou ding ham tin Lina chun asei tan ahi. Hitichun lungdong tah in aum lhon in, tuni a dinga kisei lhon a iti tuni kache thei lhon lou ding ham tin aum lhon tan. Ahin phat chomkhat jouvin Lina chun agolpa pilot pa chu phone abol in, tuni kahung lhon ding ahi tin agah sei tan ahi. Hitichun amani jong gari a ahung tou lhon in airport lang chu ahin del lhon tan ahi. Ahinlah lamkai hon, saplen ho chun, nangni jang pet in airport che thei hon pon ati, nangni dingin tijat aume, hiche lang ho hon in tin lamchom lang ahosah tauvin ahi. Hitichun amani hi room khat a ahin puilut un, lamkai lentah tah ho chun hiche lai hin kichol tadi lhon in, plane kipat phat jong ahi laije atipeh lhon in, hilai chun akicholsah tauvin ahi. Hitia akichol lhon lai chun Lina jong ada lele a, avet lele le window a pat chun apam lang chu agah ven, Paul le hiche German lamkai lentah ho chu ana kichibai pet u agah mudoh kit tan ahi. Umdan chu amaho chu thakhat ana hiuva dan ahi. Hiche phat chun Lina chun kot hon ding atile kot chu apolanga ana kikam dan ahitan ahi. Hiche pet hin Paul le sepai lamkai ho chu ahung tou tauvin, Lina le adongmapa Daniel umna room chu ahin jon tauvin ahi. Insung chu ahung lut leu Lina le Daniel amu tapouvin. Hiche phat chun Paul chu ada lelen window a pat chun akihei lelen avet lele le Daniel le adongmanu Lina chu window a pat ana jam lhon ahi chu ahin hedoh tan ahi. Hitichun amanin jong kihinso ding ngaiton airport lang chu kengin hadel in ahin del lhon in ahung lhai lhai lhon jengin athanei che sunsun lhon in ahung lhai lhon tan ahi. Ahinlah vangset umtah in hiche plane achena ding lhon chu akot ana kikhah tan ahi. Ahin hiche plane a pilot pa chu nungahnu golpa ana hi jeh chun aman jong agolnu ahin mu phat chun plane kot chu ahongin agolnu le adongmapa Daniel chu apuilut tan, plane sunga chun atousah tan ahi. Amani jong kipah tah in akikoito lhonin hitichun nomtah in atou lhon tan ahi. Ahin hiche pet lai hin German lamkai len ho chun thupeh ahin neijun, hiche plane chu tuni che theilou ding ahitai. Nidang le sol taute tin pilot pa koma chun ahin sei lhon tan ahi. Hiche lai dinmun a hin pilot pa dinga hin ahah lheh jeng tan ahi. Ahinlah agolnu Lina chun tuni plane ache louva ahile keini hi eitha teitei lhon ding ahitai tin agolpa pilot pa koma chun aseitan, neitahsan louleh apam lang khu ven, pol le sepai lamkai ho um ahi, amaho khun kei le kadongmapa Daniel hi tha ding eigot u ahi, atitan ahi. Pilot pan alamkai ho thu angai louleh boi ding, alangkhat a agolnu thu angai ding, agolnu le adongmapa ahuhdoh ding agel kah in, aman jong, kathi le kathi, kahin le kahin, kagolnu le adongmapa hi huhdoh tange, tin pol le sepai lamkai ho masanga pat chun hiche plane chu akipatsah in, pol le sepai lamkai ho masanga pat in pilot pan agolnu le adongmapa Daniel chu ana huhdoh tan ahi. Hiche thusim hi thusim tahtah ahin, tunia dingin hichan hin ana chai tau hite. Aban na ngainom le hiche channel hi ana kisubscribe in kakipah e.